¿Sabías que el aire acondicionado dejó de ser un confort y pasó a ser algo imprescindible en el vehículo, especialmente en épocas de calor? Con el Masterclass Reparación y Mantenimiento de Aire Acondicionado Automotriz, aprenderás a darle un buen mantenimiento a tu propio auto ahorrando mucho tiempo y dinero, y tendrás la posibilidad de emprender en este maravilloso mundo automotriz. Adquiere este curso hoy. Toda la información la encuentras debajo de este video. Inscríbete ahora y comienza ya.